Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali lagi bersama saya, teman-teman, Bolang Rombia. Hari ini kita mikat lagi ya, teman-teman, di spot kita lama ini. Yang kemarin dapat lumayan banyak juga sih di sini. Ini coba kita ulangi lagi. Tadi udah kita hidupkan suaranya, masih banyak rupanya, teman-teman. Di sini kita ya, mudah-mudahan dapatnya alhamdulillah lagi ya, teman-teman. Yang diharapkan ya rezeki kita terus selalu melimpah ya, teman-teman dimanapun berada. Oke, jangan berlama-lama teman-teman. Ini kita sudah pasang tadi jeratnya, teman-teman. Ini ke sana kita double supaya dapatnya nanti nggak lolos, teman-teman. Oke, segitu saja, ikuti terus.
teman-teman. Poin lagi teman-teman, udah pindah lokasi kita teman-teman. Tuh. Ada 3 teman-teman. Ini sama itu teman-teman. Oke. Mantap. Gemuk teman-teman burungnya.